Имамас къадизабазде хъвараб кагъат. Дур хӀукму къотӀулел къадизабазухъ къойилго гӀодула гӀажизаб агьлу. ЧӀикӀаса СагӀид-афанди. 1844-абилеб соналъул ахиралда Шамил имамас киналго гӀалимзабазде ва къадизабазде щибаб росдал къадиясда тӀадал ишал баянал гьарун, гьадинаб кагъат хъвана. Ассаламу гӀалайкум! Аллагьасул саламги рахӀматги лъеги тӀолго гӀалимзабазда, диналъул вацазда ва гьезул жамагӀатазда. Цинги гьаб буго къадизабазе пайдаяб насихӀат. Къадияс жиндирго вилаяталъул гӀадамазухъа сайгъатал росизе бегьуларо, гьоболлъухъ ахӀараб бакӀалда халатгун чӀезеги бегьуларо, хӀалтӀизе вачӀунев чиги рази гьавизе ккола, гьес жинцаго къадилъиги гьабулеб росулъ кидаго гӀумру гьабизе ккола. КигӀан кӀудияб къваригӀел кканиги, цо анкьалдаса цӀикӀкӀун заманаялъ гьев росулъа нахъе инеги бегьуларо. Къадиясул ихтияр гьечӀо закаталъул цониги бутӀа жиндиего тезе. Гьес къойил щуябго как жамагӀаталда цадахъ базе ккола. Къадияс мажгиталъуб дуниялалъул калам гьукъизе, ахӀулеб какихъ гӀадамал гӀенеккизаризе ккола. Балугълъиялде рахарал гӀадамаз парз тӀубаялда хадуб хал кквезеги ккола. ГӀадамазе кигӀан гьитӀинаб бугониги такъсир гьабизе гьукъизе ккола. Хварасул рокъов магӀихъан гӀодов чӀезеги гьукъизеги ккола. ГӀадат хӀисабалда гӀадамал цо росулъа цоги росулъе сайгъаталги росун, хварасул зигара базе риччазе бегьуларо. Хварасул гӀагарлъиялъе гӀадамаз рачӀарал сайгъатал росизеги гьукъизе ккола. Гьал тӀадехун рехсарал тӀалабал тӀураларев чиясе къадияс кьварараб гӀадлу гьабизе ккола. Къадиясда тӀадаб буго бесдаласул тӀалаб гьабизе мустахӀикъав чиясда тӀад къазе. Ижараялъе босулеб бакӀ росулъ чӀараб багьаялда босизе ккола. Бесдаласул мулк гьесие пайда гьечӀого бичизе гьукъизе ккола. Гурони, даран хӀакъикъияблъун рикӀкӀунаро. Бесдаласул цевесав гӀагарлъиялъул чиясда тӀад къазе ккола гьесул тӀалаб гьабизе. Къадиясда тӀадаб буго вакъпуялъул ракьазул тӀалаб гьабизе. Гьел ижараялъе кьезе ккола гьеб заманаялъ чӀараб багьаялде. Къадияс жиндир заманаялда лъималазул суннат гьабиялда хадуб харавуллъи кквезе ккола. 50 шагьиялдасан цӀикӀкӀараб багьаялде жо бикъарав чи къадияс жанив тӀамизе наибасухъе витӀизе ккола. Туснахъ къачӀа-кӀатӀан жанисан чи лъутулареб хӀалалда щула гьабун букӀине ккола. Рос хварай яги росасдаса ятӀалъарай гӀаданалъе росасе ине бокьани, гьелъ лъабцӀул жий росасдаса ятӀалъун йигилан тасдикъ гьабуни ва гӀиддаги лъугӀун бугони, къадияс гьелъул магьари лъезе бегьула. Нилъеда бихьулеб буго гьединал тадбирал гьаричӀого теялъ питнаялде рачулел рукӀин. Къадияс гӀадамазда битӀун Къуръан цӀализе малъизе ва щибаб къойил гьезие вагӀза гьабизе ккола. ГӀадамаз цаби чуриялда ва щивас ресалда рекъон лъабго-ункъго натӀ халалъи бугеб чалма къаялда хадуб хал кквезе ккола. Къадиясда тӀадаб буго гӀадамазда ахӀичӀого чияр рокъоре унгеян ва гьоболлъухъ унаго гьезие салам кьеян лъазабизе. Гьес боголил какдаса хадуб росулъ гӀадамал хьвадизе гьукъизе ккола. Къадиясул ихтияр гьечӀо рагӀа-ракьанде щвараб цӀех-рех гьабичӀого хӀукму къотӀизе. Гьес хӀукму шаргӀалда рекъон къотӀизе ккола. Къадиясда тӀадаб буго ярагъгун гъазаваталде вахъинеги, хӀалхьиялъул заманалда какал разеги ва нухда унаго киназдаго рагӀун дугӀа гьабизеги. Жидерго командирзабазул зулму цӀикӀкӀиндал, имамасул ритӀухълъиялъул хабарги рагӀидал, пачаясул аскаралдасан цо-цо солдатал лъутун Шамилихъе рачӀуна. Имамас гьединал солдатазул цӀакъ тӀалабги гьабулаан. 1840-абилеб соналъ Шамилица наибзабахъе хъвараб кагътида букӀана абулеб гьадин: «Нужеда лъан букӀа, нилъехъе лъутун рачӀарал солдатал нилъее мутӀигӀал чагӀи рукӀин. Нуж гьезда божизе ккола. Гьел унго-унгоял нилъер гьудулзаби руго. гьезие гӀумру гьабизе киналго шартӀалги рукӀинаре. Махщел лъай бугел солдатал имамас жиндирго аскӀор толаан. Гьединал солдатазул даргъо ун 400 чи гӀунев вукӀана. Имамас амру гьабуна, байтулмалалъул хазинаялдаса мухьги кьун, даргъоялда аскӀор гьезие минаби раян ва бекьизе ракьги кьеян. Имамасул хазиначияс гьезие щибаб лъагӀалие партал-хьит босулаан, солдатаз маххул къебелъи, цӀулал хӀалтӀи гьабулаан ва гӀарадабиги къачӀалаан. Солдатазул батальон муридзабазда цадахъ гъазаваталдеги бахъунаан. Рагъда гьунар бихьизабурав чанги солдатасе имамас бахӀарчилъиялъул гӀаламатги кьун букӀана. Рокъор ханчалги лъун, жодорго дин гьабулел рукӀаниги, гьел цӀакъ имамасе мутӀигӀал чагӀи рукӀана. Солдатаз абулаан жидер пача Шамил вугилан. Ислам босарал солдатал абуни, чачаназул руччабиги рачун, муридзаби гӀадин эркенго гӀумру гьабулел рукӀана. Имамасул тилмачилъун вукӀана Идрис абун цӀарги босун, ислам къабул гьабурав гӀурус солдат Андрей Мартин. Пачаясул чукъби бищунго хӀинкъараб жо букӀана, имаматалда солдатазе бугеб эркенлъи лъани, гӀемерисел солдатал гьенире лъутун инилан. Къокъаб, чӀван къотӀараб амру загьир гьабураб букӀана Шамилил щибаб кагъат. КӀаралазул наиб ГъалбацӀ Дибирасухъе имамас хъвараб кагътида абулеб буго: «Нужеда Аллагьасул салам лъеги, цинги нужеца къучӀби рачлихъ рахъе, хвалчабиги чархида ккве. Унтарав, щокъав, къварилъи бугев чи гурони, гъоркь течӀого, дурго вилаяталда вугевщинав чиги вачун, бачӀунеб итни къоялъ мун АнсалтӀе щва. Цадахъ 10 сордо-къоялъе гӀураб квенги босе. ТӀад буртиялъе гъазаваталде унел руго. КӀудиял гӀалимзабаз, къадизабаз, нусил бутӀруз гурони, чуялги рекӀунге. Вореха, мун тохлъизе гурин. Вассалам».